Sennaxun ŋa Alla da wuse, cideyen ŋa Alla da wuse. Xa sembe fo n kara. Xa sembe fo n kara. An ke lire. Kan banan a duniya. Nta fagantirindini a tu koni a duniya. Ke munafiki ke. Ay, an butte ɲankandi. Ya ɲaana a duniya nimisi wasandana ke. He. Har go ɲalle maxtu doroye. N sexinte ɲaana nanti o tugaru xoore kita taraganden sababundaŋa. Aywa, xada daga. An golle ŋeme, ewa, daga. Hadina li, ewa. A ke ni xaxante ya. Ɲinga ken xalanŋa wo. I da ɲangan xata sirin siri. Ken palle a meŋi sikke. Ŋa Alla ɲaagana a ga na hinna. N geri yangan xata be sebo wanda ŋa, Alla ga na yan tun kama xati ke ma. Wala ke ŋoy. Koŋe nango imanke yomanes kama. Arsa tilme ga wono ba. Yabo ke a wono. Bismillah. Amma golle ɲaxare. A pape wono ba. Naam. Koŋinde ŋa xirsen kamma telme xa. Koŋinde ŋa n kamma. Yo mane simanne xaŋa. E adoniya raga. En kama, adoniyan senne. Miram senne. An kama n ga na dema. A wajibo kama wona fo a deberi. Nke ke ŋa simma xibare ke ɲime amene. Nete ŋa samu Exlimianos gan yere. Men na me ɲa to ananta adoniya da masi i gan konkirillenki me ɲe ɲa ba. A gan ni kentu wa me ŋi telle. A gi ɲa moxo so nan xaw duruxoten pata manke ɲa deberi. Langande ŋa ke mara torana tora ɲimme kamma a be ɲa sababu ke sira siga kal. No xibar bure ɲalli katta ŋa de sere xore ke. Wo ɲinde ŋa sere xore n kamma. Mannan xartu wa ba. Sere xore yumane sini dona ɲa de. A suro manne ŋa. I di susura ga ganta ŋa sere bene gu wurdin batte a falle. Har adoniya xa. He Isa, Mariyam remme. Xar fo deberi. Xa to xere man nafani. Xera sintin ke maxa. Kon kati di Kilitiyanos xibarun bantana i mi falle. Nke lawa ke xibare bantana. Nan toxo ti a wajibunte ŋa na adoniya wara. Helena ŋuta ŋa kebe kono ba. Ye boke. Sere xore Helen gana kara fini kususu surona. Na toxo ti adoniya kisina a do Masihi gankon kutunŋa. Xa kalle ŋa fos ke birantaxu. An ke ŋimi da ke birantaxu an fos kalle ke ba. Sallan kalle ŋa killi suruɲa wuɲino kani. Ken ke fonte. An ken simme maxa ŋa an fabaw dungene an gana ɲaga kebe ga deberina ba. Manne sere xore Helena an ke an tan papu to ba. A gana tunanta milen katta Masihi gankuɲa. An ɲime danga. Yar ma awan kallen dugundina xar fulu manne. Waci ke wonan kurono kapalla mun kallin fay. Ay. Ono xirse Maximilianos sage ndu. Kembere wona fa kan xa kebe deberna. Me ɲanga xulla mane go ndo kitana kena. Na toxo ti arfi gebe deberna. Simme maxa la fo deberna dono. Nke sexinte ɲane nan tangi tele kat xabaron quoi. Agiri jama ke worenanta agiri arayi mfraxu. Ke dalile be ga maxa Allah sedene. Na sede minne. Mara toranan noxo. Anti mara torana ɲa. Xa ku dalilen lawa. Yebe oke. Dalilen ŋana gobo in batte toxo bana. Na toxo ti xibar tana no winke me maxa. Law takke kita baka an xa dalilenu ko. I gana Maximilianos raga su. An ŋa ntugadun kitta. Nkente mungono dimme jangu ŋalawo. Xa ŋa ɲameren moxo me ɲimmanke. Lenki tunkalle maxun foro be ga jongni nan xawa tegene. Diocletianus ni mulla i na tunkalle maxu ɲa deberi Apollo do danga lenki. Kudo na bona ɲanto bakka maratorana ŋa. Ngana daga na Adonia rege nko ŋa danga. Sasanke nan daga kata Adonia. A wajibi a nan sigeya. Bawo na xibare ke be maxa. Du korosi sere na maxa ŋuna. Ndi mugu ɲemmanke. Nke fageri Maximilianus xanta xadi de. Alaw ɲana a daga debullumu ko korosi. Kudo nagano beni ga do. Alaw ɲana a daga tenkuye ɲaro debullumu beni ga do fonkaran batte. Na toxoti maratorana njama ngana ni danginti ken kara. Tonken na ɲa do na xote. Marumu yere I faga ke wulle xursiŋa, kudo i ga duttun ko mini, i beti ke mini ndanga, a gani Apollo. Soro be ga golle ke deberini ken ni Dioclétianus ya. Kudo a ga lawa mara torana nkisi moxo be. I faga ke ɲa deberini. Yo digamu be i gi kono. Nta kun kono xa. Awa fame kitte a degi moxo ŋa. N beti ke mini xoore.